Saan yung kamatis? Doon, ayun o. Ayun o, oh. Saan yung kamatis? Saan? Saan? Ito ni o. Oh, kunin mo nga. Ay, wala rin bigis ko. Kunin mo. Kulay bigis na tampo te. Mati nga. Kanina nanto. Doon, sa walang puti. Nino pa, mimilat. Sino nanto? Ayun o, ayun yung kamatis. Ayun o. Yan ang tayo. Ayun o, kunin mo yan o. Oh, kunin mo, dali. Kunin mo, ayun. Doon eh. Oh, ito. Ayan. Oh. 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 Bota ni. Oh. Oh. Yan o. Oh, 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 oh. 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 Ay! Ah! Ah! Wala ka! Oh! Kapamis din. Oh, laya! Oh, lagot ka. Maraming tuwa. Ay! Ay! Ah! Ay! Dala. Ah! Huwag mo kunin. Wala, ni pakita mo kay mami. Pinakara. Oh! Oh. Oh! Oh! Nubos na niya. Oh! Ay, papawito ko! Lagot ka dyan, nahulog. Pulot mo. Tayo!